بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. آمين يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح علينا فتوح العارفين ونور قلوبنا بنورك ومعرفتك يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Dan sunat hendaklah dibaca pada rakaat yang pertama kemudian daripada Fatihah itu surat Asy-Syamsi, dan pada rakaat yang kedua itu surat Ad-Duha. Kata Syekh Ramli di dalam Nihayah, dan disunatkan bahwa dibaca di dalam dua rakaat duha itu surat Al-Kafirun dan surat Al-Ikhlas. Maka dua surat itu terafdal daripada surat Asy-Syamsi dan surat Ad-Duha. Dan jika ada keduanya itu di dalam sekalipun, karena bahwasanya surat Ikhlas itu menyamai ia akan sulus Quran, dan surah Al-Kafirun itu menyamai ia serubu' Quran dengan tiada berganda. Dan waktunya duha kemudian daripada naik matahari segala berkekalan hingga rembang matahari. Inilah yang telah dijazamkan dengan dia oleh Imam Rafi'i dan yang disunatkan oleh Imam Nawawi di dalam Majmu' dan Tahqiq, bahwasanya akhir waktunya duha hingga gelincir matahari. Kata Syekh Islam, iaitulah yang digandakan, dikehendaki, iaitulah yang dikehendaki dengan rembang matahari, yakni pada kalam Imam Rafi'i dan lainnya, tetapi mentakhirkan dia hingga yang tengah naik afdal. Ha? Hendaklah dikerjakan ia dua rakaat. Jadi, sunat lah. Oh, sunat apa sunat ni? Ya, ya. Sebab dia intahanya ni. Ya. Dan sunat dikerjakan ia dua-dua rakaat satu salam. Karena yang apa? Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ia sembahyang duha delapan rakaat, memberi salam ia daripada tiap-tiap dua rakaat. Riwayat Abi Daud. Lé nyan sunat-sunat nyang ka geupeugét teurtib idéh likot, deuh seumayang tarawéh, paleng gét lom seumayang duha. Sehingga geusunatkan bak geutanyoe umat Nabi Muhammad geuyue peubuet, nyan hendaklah dikerjakan ianya duha, Nabi nyan. Ma hana geubôh ianya, geubôh ia. Tinggai tapuwoe damé sakali geutanyoe. Yaitu dua-dua rakaat satu salam. Nyan karena pakon dirinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau neupeubuet seumayang duha delapan rakaat, memberi salam ia daripada tiap-tiap dua rakaat. Siapakah yang meriwayatkan hadis tersebut? Yaitu Sunan Arba'ah, salah satunya yaitu Abu Dawud. Jadi, betul sembahyang duha lapan rakaat, witir dan cok dua nyan. Witir pane uroe-uroe. Pane uroe witir ka malam. Duha ka uroe. Witir di tarawih atau di isya. Witir di antara seumayang sunat paling rayeuk, yang pertama ilée rawatib. Ya. Ha. Lheueh nyan sunat witir. Ya, lheueh nyan sunat pulo. Baru sunat duha. Oh, sunat. Tahajud, tahajud. Kon, kalau bak tahajud. Sunat tarawih. Lheueh tarawih baru duha. Nyoe bak tertib sunat. Ya. Soe le, soe rayeuk pahala keuneuk peugah. Di antara sekian banyak seumayang-seumayang sunat, yang paling rayeuk yang pertama adalah rawatib. Pakon rayeuk rawatib? Rawatib adalah seumayang nyang ikeumiet jih dua, saboh rot wie, saboh rot uneun, atau saboh likot, saboh ikeue, nyoe ikeumiet seumayang wajéb. Sama dengan jih adalah seutah khusus seumayang wajéb. Ma seutah khusus seumayang wajéb, kalau lagée seutah manusia cit, ya, pengawal seumayang fardu, maka dia yang lebih besar pahala di antara seumayang sunat lain. Adak beu-beu dah pupuk bidaya. Dan nyan paling rayeuk pahala. Yang kedua di antaranya, seumayang sunat witir. Alasan jih pakon rayeuk. Karena witir geupeubuet bak tiep-tiep watée óh lheueh habéh seumayang sunat ba'diyah Isya. Nah, nyang keulhée, seumayang tarawéh. Ya. Nyang keupeuet, seumayang duha. Ya, enam berbahasa. Hana na fai likot hana ingat. Jadi, yang bayang itu yang dia takut mikir. Ke. Ke. Ya, bahas di likot masalah witir. Ya, soe rayeuk pahala. Yang peugah walau tapeubuet saboh. Nyan bak kitab jih peugah. Jih geubahas masalah mustaqbilal kan, lam kitab Rubu' Masail. Nyang keuneuk peugah, geubri pahala walau satu rakaat, geuboh bandingan lagée ureuëng ipeubuet seumayang dalam peurantauan ataupun di dalam musafah kasar, musafir, nyang ipeubuet seumayang jamak kasar. Ngon ipeubuet seumayang tunai, leubeh pahala, leubeh rayeuk seumayang jamak kasar, karena geubri ganda dua pahala. Pertama, diri sembahyang walau dua rakaat geubri peunoh. Yang kedua, pahala mensyiarkan hukum. Nampak kan? Ka. Nyan, sunat hendaklah dikerjakan ianya sembahyang duha dua-dua rakaat satu salam, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ia sembahyang duha delapan rakaat, memberi salam ia, ya Rasul, daripada tiap-tiap dua rakaat. Nyan sigoe geusaleuem, riwayat Abu Daud. Ya, berarti nyang geupeubuet Nabi hana sigoe geulantak adak droe keu Rasul. Ya, bak geutanyoe meunoe meunyoe ka bri droe awak rayeuk kan beda kan, peubuet ngon awak ubeut. Hana peubuet awak rayeuk. Tapi Nabi han jeuet. Pakon meunan han jeuet? Karena Rasul panutan, teumpat cok contoh gob, han jeuet na. Ya, jeuet tanyoe-tanyoe nyang kira-kira ka jeuet contoh keu gob, walau kon Rasul. Man peujeuet jeuet contoh keu gob keu Rasul, hana mungken na Rasul lé Rasul. Hana mungken na Nabi lé Rasulullah. Ya, karena di antara ureuëng-ureuëng laén, termasuk ureuëng malém, al-ulama'u warasatul anbiya, ureuëng nyan ureuëng cok pusaka atra Nabi. Ya, sambung, sambung, sambung lagée tanyoe hu lampu panyöt keunan. Meunyoe bak trafo rayeuk hu lam jrat, jadi hai memang wat kan peungoh cit. Nah, meurot nyan mantong meusambung na peugah. Ya, maka jih ureuëng nyan nyang geupeubuet teutap lagée geupeubuet Nabi. Nyan hana peubuet. Tanyoe kira-kira buet-buet nyang contohkan lé gob bak geutanyoe, tapeubuet buet salah, contoh lé gob. Nyan payah bayeue singoh uroe kiamat. "Man jaa bis-sayyi'ati falahu ajrun min amsaliha." Soe mantong nyang peubuet buet salah, dicontohkan lé ureuëng laén buet salah nyan, maka singoh beutanggung jawab ureuëng nyang peubuet buet salah nyan, nyang jipeubuet lé ureuëng laén. Saban lagée gobnyan peubuet, geupeutanggung jaweueb keu uroe kiamat lé Allah. Ya. Jadi, aja barang tahu. Kiban? Bahaya. Karena ayatnya bersambung. Yang pertama, "Man jaa bil hasanati falahu isyru min amsaliha." Soe nyang peubuet buet saboh keubaikan, buet nyan dicontoh lé gob, geubi balasan keu ureuëng nyang peubuet nyan 10 boh pahala. Ipeubuet lé gob saban lagée jih. Kal amsaliha jih, lagée ipeubuet lé jih. Pat iteupeue meuseudeukah, geupeugah lé ureuëng pulan. Pahala seudeukah sipulen, geubi keu sipulen. Sipulen nyan pat iteupeue, bak sipulen lah. Ya, maka bonus, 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 bonus. Nyang keujeuet hanjeuet iem-iem, sampaikan keubaikan sampai trok bak keuseunjeueh teuma. Payah peugah nyang gét-gét keu gob. Teukeudi maté teuh jiingat lé gob, jameun na geupeugah lé ureuëng pulan, meunoe, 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 meunoe. Sigoe cukot nyan 10 hasanah geubi keu geutanyoe lé Allah. Ya, meunan. Tapahami ayat. Na meusambong ayat lom. "Man jaa bis sayyi'ati falahu mislu amsaliha." Soe nyang peubuet saboh keuburukan, buet nyan jicontoh lé ureuëng laén jipeubuet-buet. Nyan geubi keu ureuëng nyan saban lagée geubi keu ureuëng peubuet jih. Nah, mislu amsaliha. Kiban jipeubuet lé ureuëng jih, jieu bak geutanyoe. Buet brok nyan jicontoh lé ureuëng laén, jipeubuet lé ureuëng laén nyan jicontoh bak geutanyoe. Teukeudi maté teuh, brok nyan maté woe seurok geutanyoe. Pi keurija. Berarti lagée prinsip Teungku Imum, apabila rakyat geuajarkan dengan baik, that jai malah, eh? Karena dalam hidup di dunia, selalu, "Inna nas'aluka ridhaka wal jannata." Ridhaka ni boleh. Kam buet-buet tanyoe mandum-mandum seutôt ridha Tuhan. Beuna ridha Tuhan lé, barang kapeue jeuet buet. Hana meucéh meukupiah, hana meucéh meujakong, hana meucéh meuseureuban, hana urusan nyan. Pakaian itu casing. Até nyoe mé, beureh nyoe. Pakaian nyan teuatur keuluwa nyan, dai uigoe. Hana mangat sagai nyang meuridah, hana tabeuet saleuem. Toh yue buet. Igoe. Beureh keureueng. Ya. Hana urusan ata nyan, hana meuharab ata nyan. Nyang keujeuet, keudi na tanyoe iéleumé sihé sajan teuh. Bék peurunoe keu ureuëng laén. Takot singoh-singoh lheueh geutanyoe, walau keudeh hana tapeurunoe jinoe, hana mubuet jinoe keu tanyoe. Lheueh maté tanyoe praktek. Gungkho lé Allah lagée gungkho jih singoh. Ha, gungkho lom, cok lieh, rasa jinoe ploh-ploh kah, Tuhan. Ha, jameun kah peurunoe jih. Beuleuheun nyan. Jak bék peurunoe-peurunoe buet salah. Kira-kira nyan buet salah, bék peurunoe-peurunoe. Teukeudi keudeh bék meurunoe, peugah nyan ka talô, bék ka peugah kongkoi, hana peugah lôn. Peubateue ju lam minét. Beuleuheun nyan. Tapi buet göt payah peurunoe keu gob. Dumpeue teknik jeuet peurunoe keu gob, bék kri. Ladôm tanyoe pih iéleumé ceumeucop han peurunoe keu gob, nyoe riwi nang iéleumé peutot kueh. Cukôp kri nyan. Kira peutat keu ureuëng balée. Hana kri, teukeudi maté hana niat ba lauk resep bingkang bolu nyang kueh lôn. Peue niat ba lauk, teukeudi andai kata neupeurunoe keu ureuëng laén kaya bak itu hôi nyan juga. Ijak waji. Ngon gara-gara atra droeneuh peurunoe nyan, kadang hana jak waji, jih peubuet waji, pahala jih, jih droeneuh saboh meurumpok. Tuhan abang, nyan, nyan, pakai Tuhan boleh. Bukan kat peubuet Tuhan. Hana. Meunyoe geutanyoe ka meusaéng, berarti tanyoe hana tamat qada qadar. Kalau na iman bak ureuëng nyan. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibba li nafsihi." Gohlom sempurna iman sidroe-droe ureuëng apabila gohlom sayang keu gob lagée sayang keu droe. Lôn ka berhasil, gob kurang berhasil, kiban susah gob andai kata hana hidup tanpa berhasil. Seungsara andai kata lôn lagée nyan cit na ka ureuëng nyan. Droe ku ka jeuet, gob gohlom jeuet kiban cara. Tapi tamah bak Allah, kiban cara beujeuet jih-jih. Guna meunan. Ka teubica ingat jih tu. Seudangkan rukon iman na, meusti nyan meulhèe ka rampok cok. Ya kan? Ya, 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 tu. Ilong ya, ya. Nyang keujeuet keudi-keudi gob hana beurhasil, bék takheun cok lieh rata jra. Hana, hana urusan nyan. Raseuki hana geupeugah saingan lé Allah. I lampôh saboh, daerah saboh tapula tanaman, hasil hana sama geupeugah lé Allah. Pupuk sama taboh, ateueng saban tapeugöt, uroe saban tapula. Na uroe nyoe nyang koh, uroe nyoe geutanyoe koh moto, uroe nyoe koh jikôh. Ya kan? Ya. Nyan peue salah? Pupuk pih hina ibloe, semprot pih hina ibloe, iboh pupuk peutiga, pula tiuroe, rot noe teumé koh moto, rot noe koh jikôh. Nyan, nyan pih tamat. Qada, qada. Sesuatu nyang ka meuteuntèe lam ilmu Allah, han meuubah, bék yo. Ha, bék asai ka jeuet cara engkau, susah tanyong. Nyoe meunan. Nyoe meunan. Jadi kunci jih nunggu angka até boleh. Pokoknya boleh. Beuet adalah untuk memperbaiki bagaimana akhlak. Nyoe keuh nyoe nyang peureulèe peugah. Laén resep sagai nyan. Nyang peureulèe peupuléh até. Resep, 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 resep. Nyan tajép ubat, lagèe tajak ubat dokto lagi, dia peureulèe tapeugléh, putra peureulèe peugléh. Bèk meukreuet-kreuet peurasaan sagai. Igoe jih sakét, tapi peurasaan hana sakét. Nyan na. Nyan keuh nyoe nyang hai. Ya, meunan kan? Nyan beuleue tu. Jadi, sesuatu yang menjadi hasanah, ya, jangankan bak diri Nabi, bak manusia juga itu ada hasanah. Ya. Dah hasanah, buet-buet göt. Karena itu nyan di Abu Pulan hideh geucok. Di Abu Pulan geujok bak aneuk murid, geuhôi Abi, Abi Pulan ka hinan geucok. Di Abi nyan hana lé, ka na murid geulam geuhôi teungku, teungku nyan bak Abi nyan geucok. Sehingga até geuboh nan até geucok atra nyan, geuboh nan mutawatir. Atra sambong, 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 sambong. Ya. Teuka-teuka tanyong, pat dah ka eu gah tanyan, ilong kumeurunoe bak gurèe Pulan. Ya, na SK di uroe kiamat. Dia penuh jaweueb. Itu ku Pulan sambung lam ku Pulen. Itu ku Pulen sambung lam Abu Pulen. Sehingga di Abu Pulen nyan pat geubuet di Mekah jameun. Droe neupat teubuet bak ureueng syarah kitab Pulan. Droe neupat teubuet ilong bak sahabat Rasulullah. Droe neupat deungoe bak Rasulullah. Sama dengan untuk kita tran nyoe. Lagèe tanyoe tran bak bukét, hal nyoe. Ya, beuna. Pakon kong bak meuneuman. Ya, bèk teupat deungoe ilong peugah igoe. Ya, ya. Beuna, beuna. Ya, ya, kat lôn teudeungoe. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu. Ilong nampak dali ilong tanya. Na, kamoe tanyong nampak dali ka peugah ilong. Ilong ku bangku pulang. Bangku pulang. Dali hana teupat nyoe. Bah tatanyong. Mantap nyang meunan. Hana meurumpok lam dali. Nyang na sami'allahu liman hamidah. Peureuet jaroe. Ya. Adah na teutu laén nyang doa meunan. Duk na ka rumoh lima keramat Aceh hana meurumpok lom. Rabbana lakal hamdu gak lé jaroe hana. Kecuali nyang na kunu. Laén na. Ya. Jadi, keu data-data meunan di beuleue nyan bak contoh igoe. Ipeubuet igoe, itanyong dali hana meukat tu'on tu. Ibu jakrong uroe kiamat. Ka hideh ibu jakrong lau di kampung keupan tu. Nyang meunoe jih, Teungku. Han jeuet nyan tulak bala. Meunyoe meunoe meulakèe, meunyoe meunoe han tuwong. Dai jeuet lé gob, lôn kutuwong, meunoe takheun nyoe kutuwong. Ha, kan? Meunoe nyang takheun kan? Meunyoe meunoe han tatuwong. Nyang keujeuet taseumayang bukan meunoe. Geutanyoe meunyeurah, takheun meunyeurah payah peubuet. Sami'allahu liman hamidah. Ada ureueng nak Allah liman hamidah. Inoe. Han trok ngon peureulèe. Umaya. Cilek-cilek. Teukeubi ka meunan, Allahu Akbar. Pakon meunoe geupeugah bukan. Ureueng meunyeurah pat bak jaroe. Naik bak jaroe meunyeurah. Dah meunan. Buka bak igoe tadi. Ya kan? Nyan lah kata ini meh realita lé nak peugah. Yang terjadi di uroe-uroe bak tanyoe. Meunyeurah, Pak. Oke, kamu kemah, Pak. Kemah, Pak. Keu pasti meunoe dia, Pak. Meunyoe meunoe berarti ka bandu thalu. Nyan lé, Pak. Bandu, ya. Ha. Ha, berarti dak bak Allah meunan cit. Allahu Akbar. Berarti hana laén nyang paleng rayeuk. Droe Allah. Masalah laén, kecil mandum. Ya. Itu meunan-meunan buet. Periksa, buet periksa lé nyoe, nyoe, nyoe nyang nyoe. Ya. Adak na sigoe buji bibit nyoe, nyoe, nyoe na. Bèk meusigoe, meusigoe tan jipeubuet nyoe. Seumayang na karab meuninggai, seumayang perubahan lam udép, bèk utang. Kon seumayang salah, tanyoe ureueng peubuet. Gohlom nyoe, gohlom hi seumayang. Sabab janji Tuhan, seumayang lam Al-Quran, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Seumayang nyoe ék cegah ureueng peubuet jih daripada peubuet di hamba nyan akan buet brok dan buet salah. Kita periksa mungkin tu, ya. Keu hana mungkin, kita nyoe bèk periksa nyoe. Nyoe seumayang, beutôi bak baca, nyoe meunan cara deuh. Nyoe meunan cara baca, na ada seudit. Nyang keuneuk periksa. Baru hi seumayang, bèk salah seumayang. Ureueng seumayang salah. Ya, meunan. Buka. Ya, ini ada peluang, buka satu baca, ya. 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 Kan bèk tapeugah deungon peue putra buet bahwa kheun ikot lagèe buet Nabi. Ya, peue jak-jak likot mantong. Oh. Dan sunat hendaklah dibaca pada rakaat yang pertama, kemudian daripada Fatihah itu surat Asy-Syamsi, dan pada rakaat yang kedua itu surat Ad-Duha. Watèe taseumayang, seumayang duha, geutanyoe bak sunat nyang bak rakaat yang pertama kita baca Fatihah, geusunatkan, nyoe kon wajéb. Nyan, sunat boleh dikeue. Bèk teupaké ngon ureueng lom. Payah dua lé. Sunat dibaca. Ka nyang hom? Nyang ka wajéb? Seumayang bukan sunat, padahai wajéb. Nyang Tapi nama kata teuma lam seumayang sunat, sesuatu nyang dalam seumayang nyan wajéb, wajéb baca. Na nilai sunat. Buet. Dia kata teuma dalam, wajéb. Ya. Jadi, bak rakaat nyang peurtama, geuyue baca surat Asy-Syamsi wa Duhaha sampai habéh. Bak rakaat nyang keudua, geuyue baca wa Duha. Nyan, geupeugah lé Syekh Ramli di dalam Nihayah, dan disunatkan bahwa dibaca di dalam dua rakaat duha itu surat Al-Kafirun. Nyan, neupeugah lé Syekh Ramli lam kitab Nihayah, 'oh na teubai Teungku, meunyoe rubah meuninggai, 'oh noe nyan. 12 boh jilid, na 10 boh jilid. Teubai 'oh Al-Quran. Nihayah. Ya. Nyan Syekh Ramli, karangan Syekh Ramli, neupeugah lé gobnyan, ya, dalam dua rakaat duha itu, ya, beuna tabaca surat Al-Kafirun dan surat Ikhlas. Hana meucéh bak phon, hana meucéh bak keuseuneuk. Pokoknya dalam jumlah rakaat duha nyan beuna tabaca surat Al-Kafirun dan surat Al-Ikhlas. Berarti ulang lagi, berarti rakaat phon berarti Asy-Syamsi, rakaat keudua Ad-Duha. Rakaat saleuem. Ya. Nyan rakaat keulhèe tacok lom surat Qul ya kafirun. Ha? Nyang seupôt surat Ikhlas, rakaat keulhèe. Berarti meunan urutan tu. Bak keunam. Nyan laén-laén. Dengan laén hukum. Maka dua surat itu afdal juga. Watèe neukheun surat nyang dua itu afdal, sang-sang ka hana lé sunat nyang likot gunong. Ya kan? Sabab likot hana peugah afdal. Teuka afdal putra lé. Paleng göt. Pakon nyan paleng göt, Teungku? Ya. Itu afdal daripada Syamsi dan surat Ad-Duha. Geupeubateue ata mulai likot. Dan jika ada keduanya itu di dalam sekalipun, sekalipun untuk Teungku na tabaca di ata nyan, tetapi leubeh göt ata jih. Ya. Alasan jih, karena bahwasanya surat Ikhlas itu menyamai ia akan sulus Quran. Surat Al-Ikhlas, lagèe geupeugah lé Rasul, soe mantong baca surat Al-Ikhlas tiga saban lagèe baca sipeulhèe Quran. Itu hana baca Quran di guru-guru. Sama mainnya, kan? Jadi biasa buat tanya, mak, bikin manyét, baca karena dia tapi ingat manyét, siapa Quran mati, dia orang bikin. Keu meunan nyoe, hana tamat keu Quran. Ha, tu nyang meugadôh nyan. Ya. Jadi, nyan, Al-Ikhlas nyan saban lagèe sipeulhèe tabaca Quran. Nyan. Dan surat Al-Kafirun itu menyamai ia seluruh Al-Quran dengan tiada berganda. Nyan kon tabaca meubinéh tindih. Nyan. Seupeurpeuet, meunyoe jih seupeurlhèe, meunyoe nyoe seupeurpeuet, sama dengan meunyoe tabaca lhèe goe ngon Qul huwallahu ahad, sigoe tamat Quran. Peuet goe tabaca surat Al-Kafirun, sigoe tamat Quran. Nyoe ka cukup mudah cara tamat Quran, kan? Ya, dah hajat-hajat di dalam, kan? Ka tamat ngon nyan tadi. Ya. Nyan ban geuneuk peugah fadilah. Dan na hadis laén mungken na peugah. Dalam hadis laén, soe mantong ibaca bak seumayang Maghrib, nyan hadis Nabi cukot Jumat na tinggai lôn di bab riwayat nyan. Soe mantong bak seumayang Maghrib ibaca surat nyang peurtama seuteulah Fatihah, surat Al-Kafirun, dan setelah, bak rakaat nyang keudua setelah Fatihah dibaca surat Al-Ikhlas, maka bagi ahli nanggroe nyan geupeuamphon desya lé Allah. Berarti kok hayeue? Kok hayeue dia kira? Ureueng seumayang pat geulatah, lam nanggroe nyan mandum phon desya. Tapi itamong lam ulèe nyan. Pakon itamong lam ulèe? Sabab na lam riwayat, ureueng duek ngon rumoh ureueng-ureueng göt, nyan akan meurumpok hasanah ureueng nyang toe rumoh nyan 40 boh rumoh gaho. Peuet peunjuru, keudeh 40, ma meulheueh ngon blang nyoe, blah deh blang. Uteuen di blah nan, blah deh uteuen nyan na rumoh laén. Ya, jadi kadang-kadang tanyoe pakon ni, gob tutong tanyoe hana. Kadang ya afwah ureueng malém. Contoh lagèe tanyoe boh ie lam kulam, kan? Tanyoe tak na neuheun tu. Lam bak tameuneheun. Tapeuék ie sabe-sabe tu, peunoh hôi treun nyan. Jaka peunoh até hôi treun. Lam meuhon gob. Meunoe bukan bandingan. Ya. Tanyoe teuka peunoh ie lam umong tanyoe, itu lam umong gob. Na pernah peunoh lam umong gob teugadôh itu? Hana. Peunoh lam umong gob, sampai lam umong gob. Teutap itu, umpung apa, umpung lina, kena itu. Ingat belum kena apa iya gob, cit na peunoh lam umong lôn. Hasanah gob kita manggung tanyoe. Ya, beuna kan? Ini sampai ulang Jumat, Jumat nak tanya aja. Ya. Nyan rot nan geupeugöt perbandingan, dan geupeugöt meunan. Ya, dia hana payah yo-yo that. Dia ladôm ureueng peugöt sekali. Rumoh beutôi meulasah, rumoh beutôi meuji, ya, seumayang tong ya, waktu preh-preh hasanah nyan. Preh-preh hasanah nyan, preh-preh leubeh tagok peugöt nyan, kan? Ya, tadroe na usaha-usaha. Ya. Boh duek na ék tanggong lé ata gob, ata kamoe-kamoe. Na gob. Ata usaha daroe. Buka. Dan waktunya sembahyang duha kemudian daripada naik matahari seugalah. Ya, na teukheun naik matahari seugalah watèe sembahyang duha phôn. Andai kata tadong bak binéh laôt nyang deuh takalon mata uroe teubiet, taglong sikrek tungkat nyang sateut deungon lumbeng, bak ujong lumbeng nyan teuduek mata uroe u ateueh jih, nyan taglong kayèe. U ateueh nyoe deuh mata uroe, pamurah jih. Nyoe geunan kadar seugalah. Ya, bèk na meu'oh kadar seugalah, kudu tatop mata uroe ngon lumbeng ko. Hana teuntèe, hana tamat ngon jeuem. Sabab seumayang leuhô na ngon pukul 12.15 nyang pukul 12. Na jinoe ka teungoh sa. Beurokon seumayang maghrib pukul 7. Jinoe teungoh 7. Meutrok dan pukul 6.15. Nyang pukul 6.18 minèt ka maghrib. Beurokon pukul 7. Pukul 7 ngon jeuem hana pat mat. Nyang nyoe tamat ngon peredaran matahari. Nyan, nyan, nyan. Nyan jeuem nyamoe nyan, nyan hana miseue beu. Karena sifat, sifatan Nabi jameun ngon nyan. Dah hana miseue ngon nyan dah sifat. Tapi meunyoe ngon jeuem miseue. Ya, baik nanggroe tanyoe atau nanggroe gob. Karena na nanggroe-nanggroe nyang kadang-kadang hana deuh mata uroe. Nyan tapeugah ngon jeuem. Ya, na gadoh. Ya, janji ke? Nyan, ka. Berkekalan sehingga rembang matahari, göt teungoh mata uroe. Inilah yang telah dijazamkan dengan dia oleh Imam Rafi'i. Nyoe keuh nyang geupeugah teuntang nyang paleng göt tapeubuet, keukeun tajazam, tapeugah bak gob. Ya, tapeukong keu ureueng laén. Watèe nyoe ka teubayang, beuh, pajan ka teubayang, watèe reumbang deuh mata uroe. Ya, deuh reumbang, ka göt trang. Ya. Bèk reumbung nampu di game gob. Oh, reumbung tadi. Ya. Masa Melayu. Melayu pasai. Saya göt that trang, kan? Ya. Dan, ya, yang disunatkan oleh Imam Nawawi di dalam Majmu' dan Tahqiq bahwasanya akhirnya watèe duha itu hingga gelincir matahari. Nyan meunyoe bak Imam Nawawi beda ngon pendapat Imam Rafi'i kan? Ya, meunyoe bak Imam Rafi'i, igat nyan beuwatèe göt reumbang watèe nyan, watèe nyan seumayang, ya kan? Karena geujazam igat nyan. Tapi di Imam Nawawi, geupeugah laju, ilôn mulai phôn teubiet mata uroe sampai pajan abéh. Tergelincir matahari. Nan ka abéh. Sama dengan abéh watèe duha, itamong watèe luhur. Meunan kan? Ya, tapi meunyoe bak pendapat Imam Rafi'i, geujazam juga nyan. Watèe ka göt peungeuh, nyan hinan seumayang. Hana geupeugah pajan akhé geuh nyan. Nyang geupeugah awai sagai phôn meunoe. Iteubiet mata uroe kadar seugalah. Tapi nyang leubeh göt keu seumayang, watèe ka göt trang mata uroe. Hana peugah akhé geuh nyan. Tapi sasoe nyang peugah akhé, Imam Nawawi. Igat nyan geupeugah laju, meunyoe bak lôn, phôn iteubiet mata uroe, pajan abéh. Ya, watèe geulincir matahari. Ya, meunan. Kata Syekh Islam, yaitulah yang dikehendaki dengan rubu' rembang matahari, yakni pada kalam Rafi'i. Ya, ka jeulaih kan? Ya, meunyoe Ibnu Hajar, Syekh Islam, yaitu gobnyan geupeugah, geubeurpeundapat bak reumbang matahari watée nyan. Ya, dan lainnya, tetapi mentakhirkan dia hingga nyan teungoh naik itu afdal. Ya, kan? Ya. Tapi meunyoe gobnyan, meunyoe teuntang göt, teuntang jih keudong. Ya, tapi ureuëng laén, lainnya, ya, teukeun lainnya, tetapi mentakhirkan sama dengan hana geumat bambu tiga nyan. Ya. Tapi meunyoe takhir sampai ék mata uroe leubeh, leubeh. Kon bak teugincir, bèk salah mat nyoe, watée kheun teungoh naik mata, naik itu afdal nyoe, bèk sampai teubayang nyoe teungoh ék, sampai geulincir kon. Ya, sampai teungoh ék mata uroe. Teuma nyoe geulincir ka itu. Nyan huköm jih. Ya. Persalahan ulama pada sunat sembahyang isyraq. Adakah ia sembahyang duha atau lain daripadanya? Nyan, bak masalah seumayang isyraq, seumayang isyraq, seumayang watée teubiet mata uroe. Nyan. Ka mulai phon beukah mata uroe phon duha. Nyan nyang biasa tapeubuet biasa. Nyan, abéh watée hareuem seumayang sunat deuh suboh. Ya, watée ka deuh peungeuh. Ya, watée nyang geunan isyraq. Beukah mata uroe. Ya, ban soe peubuet ni that tanyoe kan? Ya. Na, man dia peubuet sagai. Bab jih na. Tapi na peusalahan ulama bak sunat seumayang isyraq. Peue kheueh jih seumayang duha atau lain daripadanya duha. Peue nyang seumayang isyraq nyan seumayang duha? Jawaban jih kon. Ya, na nyang peugah nyoe, na nyang peugah kon, sehingga bak peusalahan ulama. Na nyang peugah nyoe nyan, na nyang peugah kon nyan. Tetapi bak tatalok bab seumayang sunat, seumayang isyraq nyan meukleh. Seumayang isyraq nyan kan bakso. Nah, watée teubiet mata uroe buka. Nyang kata Syekh Ibnu Al-Muqri di dalam matan bab, dua rakaat sunat isyraq itu lain daripada seumayang duha. Geupeugah juga nyan lam matan bab. Nyan lé Syekh Al-Muqri. Seumayang sunat isyraq nyan dua rakaat nyan i luwa duha, hana rôh jih nyoe sapat keudeh. Nyan, karena pakon duha beukhusus watée kadar iteubiet mata uroe, kadar seugala. Sedangkan syuruk nyoe, isyraq nyoe, watée beukah mata uroe. Awai jih. Awai jih. Dan seperti demikian itu kata Imam Al-Ghazali, ya, dan Syekh Ibnu Hajar. Imam Al-Ghazali dan Ibnu Hajar sependapat dua dalam Tuhfah. Demikianlah ibarat Tuhfah. Ya, kiban ibarat jih. Dan setengah daripada sembahyang yang tiada disunatkan berjamaah itu dua rakaat mengiringi isyraq, kemudian daripada keluar waktu kirahat, dan yaitu lain daripada sembahyang duha. Ya, nyan saboh pendapat dua, sehingga ibarat nyan geutuléh lé Ibnu Hajar lam kitab Tuhfah, nyang geupeugah salah satu seumayang nyang hana payah jamaah, óh abéh meukruh nyan seumayang, putra teuma dua rakaat isyraq. Ya. Untuk peuabéh watée kirahat. Sama dengan watée nyan ka abéh watée meukruh. Ya. Sabab phon lé meutamah lé meunasib seumayang suboh, ha? Hareuem. Hareuem seumayang sunat nyang tiada sebab. Sehingga meurumpok watée meukruh. Untuk peuabéh watée meukruh nyan meurumpok ngon seumayang isyraq. Usalli jih ban. Usalli sunnatal isyraqi rak'ataini lillahi ta'ala. Saja lôn seumayang sunat isyraq dua rakaat karena Allah Ta'ala. Ini biasa kan sunat syuruk. Isyraq. Biasa sunat syuruk. Patah na pernah dulu kan. Bayangnya. Ya. Karena istilahnya syuruk. Itu biyet mana? Dan setengah daripada sembahyang yang tiada disunatkan berjamaah, ya, yaitu dua rakaat mengiringi isyraq. Kemudian daripada keluar waktu kirahat, dan yaitu lain daripada sembahyang duha. Intaha. Tapi meunan nyan atau lam kitab tu Tuhfah. Jadi intaha nyan berarti pembahasan nyang geujabar lé ureueng tuléh, leubeh cue nyoe tadi. Oh, nyoe ceue ata lôn peugah ata idéh. Sama dengan nyoe tufah hana beuet, atau tufah kana. Ya, nyan meunan cara tanda. Oh, han ata kucok idéh, patah gunong. Hana payah tabeuet jih, kan? Sadaqallah.